Pondo, ma'rendena tedong rampo napawai matan, sitaruna katongkonanna Sere Ruis. Pondo, ma'bulian bai napawai matan lako Sere Joni, sitaruna katongkonanna Sere Oke, selamat pagi pemirsa dari Liling Kirau Gading. Kita kembali dalam rangkaian kegiatan upacara Rambu Solo almarhumah Nenek Joni dan almarhum Nenek Nona, pemirsa. Ya, saat ini sedang berlangsung di Tongkonan Pasiakan dan Pasoloran di Ba'rapa, Toraja Utara. Oke, hari ini akan kita memasuki kegiatan ma'totongkon hari kedua, pemirsa. Setelah selesai kemarin acara ma'totongkon hari pertama dan hari ini adalah hari kedua kegiatan ma'totongkon. Oke, sementara berlangsung ini persiapan rombongan untuk kloter pertama, di mana akan diawali dengan rombongan pa'tondokan, pemirsa. Oke, kita saksikan bersama sepanjang jaringan masih bersahabat. Namun minta maaf sekali pemirsa kalau jaringan tidak terlalu bagus. Karena di lokasi ini tidak terlalu lancar jaringan. Hancur sedikit dari jaringan, pemirsa. Ma'bulian bai mempatu lako sia Pong Andes. Sitaruna katongkonanna sia Ni Ino, Ba'rapa, ma'rendena tedong rampo ma'wai matan, sitaruna katongkonanna sia Ne' Kuin, diong mai Mamuju. Ma'bulian bai mempatu lako sia Pong Andes, sitaruna katongkonanna sia Pong Bendan. Ba'rapa rampo ma'bulian bai mempatu lako sia Ne' Nona. Kita diam-diam saja di tempat yang ada lumayan jaringan, pemirsa. Sementara kloter pertama. Oke, sambut kembali. Iya, untuk katongkonanna sia Pak Samuel, Ba'rapa rampo ma'bulian bai mempatu lako sia Pong Andes, sitaruna katongkonanna sia Ne' Kuin, diong mai Mamuju, ma'bulian bai mempatu lako sia Pong Andes, sitaruna katongkonanna Ba'rapa, ma'bulian bai mempatu lako sia Ne' Nona, sitaruna katongkonanna sia Pong Awai Mata, sitaruna katongkonanna sia Mak Desna. Ba'rapa rampo ma'bulian bai, rampo ma'wai matan, sitaruna katongkonanna sia, iyo, pole katongkonanna sia Ne' Desna. Ba'rapa rampo ma'bulian bai mempatu lako sia Ne' Nona, sitaruna katongkonanna sia Pak sia Ne' Andre. Yo, dari Ne' Ina, yo. Siap-siap kita bos tadi. Apa? Tadi jaringan deh. Oh iya, maju kok. Panes. Gimana jaringan, pemirsa? Masa lende terus kita? Tambahan rombongan yang membuka tongkonanna sia Ne' Kote. Ba'rapa ma'rendena tedong mempatu lako sia Ne' Jessica. Iya. Yang tu sanga rara'na, salu rara' salu buku, la tiangkan te bulanna disangka, dipasirenden rante masangka, dipasilangka pemmaliwangan, la tulimbu kamate karambau. Tasir kana uran mo, ayo, la uran no ya, bosku. Oh, adakah pawang hujan dulu ini, bosku? Oh, ini masuk lagi tengah bulan. Hei, marana tongan te tondok borrong tongan te pangaleon. Nasarommo lelatunna naarrang merruayanna, tang tatiro ri kalako, tang ta'pari kamatanta, tang langa oi tau pembulean pole oi, unnala tongolona suru', ma'lolosunna bisara, anna tang disirantean, anna ma'ka sese. Buangga masulana sangka rende meranda angga mairi tang la bangaran sangka tang la panikuan bangala situru' sangka natanan tallang nene' di nene'. Pakapadannan paleleanna rannu bulu ala to dolo dipotau bunga. Mua kedenni ulang rara'na kamarintinan renden bulawanna kamarandenan. Moena makambang kalingkan ia batang di kaleta malimpa. Inang la rampoki massola nasang inang la tutuki angga mairi. Umpo petua ponno batang di kaleta umpo. Tanda marendeng tondon to batangta. Pakapaombo pontaranakna sangka'na lembakalanno bannena padang di kalambunanna tana sula' bassing. Iumba dio mai padang di Mamuju digente' manang karra padang di Mamuju. Ladatu ku'tun unnisung makalang. Nelson Pasamba bisa mapamanta, tae' bisa mapauran, wah, au, sosoki. Selamat pagi, Tinus, biar tetap terus. Oke, bosku, terima kasih. Asma tadi. Weh, hati-hati. Jaringan, guys. Andre, powerbank dole. Berarti kita coba dulu anu, taruh HP satu sini untuk hotspot. Hah? Karena di sini lumayan bagus jaringan. Powerbank dulu, powerbank. Powerbank? Ya, mau tadi pakai ma hotspot, ya tadi pakai ma live. Mantap, seperti itu pemirsa. Makasih kecas. Yang mana, Cok? Nah, sidi modelannya. Tahan pun. Pira te? 75? Iya. Oke. Satu dulu mau ke. Wah. Nomor dua betaring mau. Din jumpa. Bisa siapa? Cas si dolo pale te. Nah, yang mulan nanti jo. Nomor enam jo. Jo tas kamera meni lah. Ada mari cok mana ya? Mari tu kita jaringan te bosku ah. Ter ke jaringan mi bangki. Ele. Te tower mi bangki. Mana lagi na ya anu? Merasa ki. Kita coba dulu pemirsa, kita pasang satu tower di sini, siapa tahu bisa menolong. Di sudut sini lumayan bagus. Oke, mantap bosku. Wah. Sendiri kah bosku? Ada kah mana Pak anu? Pak siapa nih? Iya. Oh, wah, oke, lumayan lagi pemirsa. Oke. Dia mana tena mi melo-melo jaringan pemirsa, di mana kita memputa-puta, ya, mau te foto di syuting komi. Eh? Ya, mau te foto di syuting komi pemirsa. Iya. Manda sama kita jaringan te. Kayak itu tuh. Ayo. Apa ro kata te? Apa ro lan dong tamu le? Susah mai le. Iya, di pemeriksaan sambuke, Iyo, lari-lari lu jaringan, weh. Susah. Eh? Tae panggilan kira-kira lah. Ngapa ada? Sabar penonton, kita kelola dulu ini. Semoga bisa. Eh? Dapat dang dak ya? Anu, maliput, maliput. Kita jeda dulu ini pemirsa. Oh, mantap atau maperu? Oke. Apa itu? Oh, jelas. Apa berarti di bangki tendo? Weh, deppa sia kopi. Oke, baik. Indo' Ao Gading, pemirsa. Hai. Mantap. Masih gadis-gadis semua, masih gadis-gadis. Masih gadis-gadis. Iya. Kulit masih cerah. Weh, oke, baik. Wow. Oke, tambah mantap. Oke. Oke. Sama-sama kita. Kita menjadi. Gimana tena ni sinyal melo-melo, Tante, jadi puta-puta wang kan deh. Iya. Karena gimana tena ni jaringan melo-melo, guys. Kita jeda dulu, kita coba dulu ada sesuatu yang bisa kita benahi dulu. Semoga berhasil.